Burung cendrawasih. Burung cendrawasih adalah burung yang menyandang status sebagai bird of paradise atau burung dari surga karena keindahannya yang diibaratkan turun dari surga. Arti cendrawasih sendiri adalah cendra yang berarti dewa atau dewi dan wasi yang berarti utusan. Burung cendrawasih merupakan burung yang masuk dalam anggota keluarga Paradiseidae dan ordo Paseriformes. Jenis burung ini dapat ditemukan di Pulau Papua, Kepulauan Maluku, Kepulauan Selat Torres, Papua Nugini, hingga Australia bagian timur. Bulu-bulu cendrawasih juga digunakan sebagai hiasan kepala oleh suku-suku pedalaman Papua ketika melakukan upacara adat. Ciri utama burung cendrawasih adalah bulu-bulunya yang indah, khususnya pada cendrawasih jantan. Biasanya bulu burung ini berwarna cerah, yaitu campuran atau kombinasi hitam biru, kuning, merah, coklat, ungu, hijau, dan putih. Secara fisik, ukuran burung cendrawasih sangat beragam, mulai dari ukuran 15 cm hingga 110 cm, dan beratnya antara 50 gram sampai 430 gram. Sejenis spesiesnya, bentuk kaki cendrawasih adalah tipe petengel dengan ciri jari kaki panjang dan telapak kaki datar. Bentuk tersebut memudahkan burung ini untuk bertengger di ranting. Untuk tipe paruhnya adalah tipe pemakan biji dengan ciri paruh tebal dan runcing yang berfungsi untuk memecah biji. Makanan burung cendrawasih adalah berupa biji-bijian, buah-buahan, dan binatang-binatang kecil seperti serangga. Makanan kesukaan burung cendrawasih adalah papaya, rambutan, dan belalang. Habitat burung cendrawasih pada umumnya menghuni kawasan hutan dataran rendah hingga pegunungan di daerah di Indonesia Timur. Habitatnya berada di hutan hujan tropis dengan vegetasi lebat. Burung ini menyukai kawasan yang tegakan tinggi dan percabangan yang agak rapat, serta terdapat beberapa jenis tumbuhan merambat di sekitarnya. Pohon yang biasanya dijadikan tempat tinggal cendrawasih adalah pohon beringin. Pohon tersebut dijadikan tempat bernaung, bertengger, berlindung, dan bersarang atau meletakkan telur-telurnya. Burung ini cocok hidup di daerah hutan primer. Sifat burung cendrawasih cenderung soliter atau hidup dalam kelompok kecil dan akan berkumpul ketika musim kawin. Ketika cendrawasih jantan dan betina akan kawin, maka sang jantan akan melakukan tarian untuk menarik perhatian betina. Sebelum melakukan tarian, burung jantan akan membersihkan paruh dan lingkungan sekitar sarang, kemudian menari dan mempertontonkan bulu-bulunya yang indah. Selain perilaku berupa tarian, burung jantan juga akan mengeluarkan suara kicauan khas. Burung cendrawasih adalah burung dimorfik seksual, yaitu akan berpoligami. Berikut adalah cuplikan video burung cendrawasih jantan yang mencoba menarik perhatian burung betina. Pada umumnya, burung cendrawasih besar akan menghasilkan 1 telur, sedangkan burung jenis kecil akan menghasilkan 2-3 telur. Status kelangkaan burung cendrawasih masih banyak, sebagian besar datang dari kegiatan perburuan liar untuk diperdagangkan. Hal itu dilakukan dengan latar belakang keindahan bulu-bulunya. Selain itu, alih fungsi lahan hutan turut mengganggu ekosistem di hutan. Inilah laporan hasil observasi dari saya. Terima kasih.